Tenemos dos caminadoras eléctricas marca Forma. Acá vamos a ver un tipo de ruido que generalmente es producido desde los rodillos. Entonces tenemos acá dos caminadoras, misma serie, son los mismos equipos. Entonces acá tenemos esta encendida y vamos a ver la caminadora que presenta novedad cómo suena. Encendemos desde el tablero. Y acá vamos a empezar a escuchar el ruido que genera. Entonces puede ser desde los rodamientos del motor o los rodamientos de estos dos rodillos. Acá